Египет ғалымы Жуда Абдулғани Басуни. Қазақстанның саяси бастамалары әлем назарында. Қазақстанның саяси тың бастамаларының ішінде дәстүрлі және әлемдік дін лидерлерінің басын қосып, бейбітшілік пен өзара түсіністіктің, діни төзімділіктің негізін қалауға пайдасы тиетін келелі бастамаларының шоқтығы биік. Қазіргі Қазақстан жағдайында исламның дамуы күн сайын артып келеді. Сондай-ақ Қазақстандағы қазіргі діни жағдайға байланысты 15 жылдан бері Нұр Мүбарак университеті исламның ең дұрыс бағытын насихаттап, орта жолды дәріптеп келеді. Біз екі жақты байланыстарды одан әрі жалғастыруға өте мүдделіміз.